Awe mi ta saliendo pa Kòrsou, unda durante 2 dia nos lo bai permanesé einan huntu ku minister di Onderwijs di Hulanda, Robert Dijkgraaf, huntu ku minister di Onderwijs di Sint Maarten, nos amigu Samuel, i tambe e host country, ku ta minister di Onderwijs di Kòrsou, ku ta Sithree van Heydoorn. Lo bai tin vierlanden overleg ku un agenda basta amplio. Nos lo bai diskutí bastante tema di interes, entre otro eksamen ku ta bin richting Sint Maarten, Kòrsou, Aruba. Tin un diskushon ariba esaki ku nos tin ku bai sali afó. Nos tin studiefinanciering ku ta riba agenda, unda ku Hulanda ke mas akseso pa kobra yunan di tera di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, entre otro, ku a tuma un studiefinanciering ayanan na Hulanda, pero a kai atras i of no a paga. Tin studeren in de regio, tambe tin un agenda punt ku lo bai tin hopi debate riba dje. I uno sigur ku lo hala atenshon ta studiesucces. Nos sa ku sèptèmber 2022 Aruba a host e parti ei. Nos a firma un slotconclusie, mi ta kòrda, final di sèptèmber aki na Aruba. I awor ku esaki tambe tin agenda pa e nivel di Hulanda, Sint Maarten, Kòrsou i Aruba, entre tur ministernan i nan ambtenaarnan, bira un parti di debate. Pues un agenda basta amplio. Banda di esaki, kultura tambe lo tin un vierlanden overleg, unda mi kolega Xiomara tambe lo asistí na esaki, i mes lo elaborá muchu mas riba esei. Pero manera ku nos bin Aruba bèk, nos lo duna un relato den su totalidat di resultado i konklushon di vierlanden overleg ku lo tuma lugá na Kòrsou e aña aki, entre e kuater ministernan di Hulanda, Sint Maarten, Kòrsou i Aruba.